A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung, yiem norm-norm jiu-baang, dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz aengx caux maiv sienx Ziouv nyei orqc. Mv baac se gorngv mbuo muangx haiz naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, se tov Tin-Hungh tengx bun mbuo koi hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac orqc. Liuz naaiv se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv maaih qangx jiu tong yiem naaiv dienx taaih orqc. Naaiv caamx nyei ziangh hoc se mbuo oix hoqc hiuv taux ndau wuov sienx Ziouv nyei mienh loz-hnoi ninh mbuo hnangv haaix nor maaih noic diev. Yiem ninh mbuo buangh nyei ziangh maengc, ninh mbuo buangh nyei yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic, yiem ninh mbuo nyei nza'hmien buonc. Yie hnamv daaih yaac leih maiv go taux ih jaax hnoi mbuo buangh nyei nzunc baav dauh baav zungv buangh zuqc gauh hniev, gauh hniev jiex mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac ninh mbuo zungv corc maaih noic diev. Ninh mbuo zungv corc sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih longc ninh mbuo nyei maengc, longc ninh mbuo nyei nyungc zeiv zuotc bun mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi mbuo buangh nyei se faix-fiuv nyei sic. Liuz Tin-Hungh yaac maaih za'eix haih tengx duqv mbuo. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux camv dauh nyei ziangh maengc, dongh ninh mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zoux, dongh ninh mbuo biux mengh Tin-Hungh nyei hnyouv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo buatc dauh dauh dongh ninh mbuo haih maaih noic diev, dongh yiem ninh mbuo nyei nza'hmien buonc buangh nyei jauv. Ninh mbuo dauh dauh se maaih ziangh maengc caux Tin-Hungh jiu tong, maaih maengc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc caux Singx Lingh gorngv waac jiu tong. Weic naaiv ninh mbuo maaih Singx Lingh nyei biouv, maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv, cingx daaih bun ninh mbuo haih maaih noic diev, bun ninh mbuo haih maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh, yaac maaih za'eix haih zoux ei jienv Tin-Hungh horpc hnyouv nyei jauv. Weic naaiv fih hnangv nyei mbuo duqv hoqc hiuv, liuz mbuo yaac fih hnangv nyei. Yaac sienx gorngv ih jaax hnoi mbuo baamh gen lungh ndiev mienh lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz se fih hnangv nyei. Mbuo haih jiex duqv mingh haih hingh jiex baamh gen nyei jauv, fai haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, se Singx Lingh nyei qaqv hnangv. Singx Lingh nyei qaqv, Singx Lingh nyei hatc maaz yiem mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc zoux gong, ei doix jienv Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo muangx haiz, dongh mbuo hoqc hiuv, dongh mbuo zuotc jienv mei ziangh hoc ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv naaiv, bun mbuo haih maaih noic diev, bun mbuo haih maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh, bun mbuo haih zuotc jienv hlo faaux hnoi jiex hnoi nyei jauv oc. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx gorngv taux yietc dauh nyei ziangh maengc. Yie hnamv daaih naaiv dauh mienh nyei ziangh maengc, ninh za'gengh maaih noic diev haic oc. Se gorngv gorngv taux ninh nyei ziangh maengc nor, yie sienx gorngv ninh benx yietc dauh dongh buangh siouc kouv camv haic nyei. Ninh buangh siouc kouv camv haic. Mv baac setv mueiz ninh nyei ziangh maengc, Ging-Sou duqv fiev, fai Ging-Sou duqv porv mengh taux ninh nyei ziangh maengc. Ninh benx yietc dauh dongh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv yiem yietc zungv ninh buangh nyei jauv. Ninh benx yietc dauh dongh zuqc Saadaan seix ninh nyei maengc hniev nyei. Mv baac setv mueiz daaih ninh se maaih noic diev. Ninh corc haih sienx wuonv yiem Tin-Hungh nyei jauv. Maiv gunv nitv fatv ninh nyei mienh, maiv gunv ninh nyei auv caux ninh a'nziaauc doic duqv haih guangc ninh, mbuox ninh guangc Tin-Hungh, mv baac ninh zungv dingc hnyouv diev jienv taux ninh setv mueiz nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo oix hoqc hiuv ih hnoi, oix mangc taux Yopv nyei ziangh maengc. Yie hnamv dauh mouz laanh mienh hiuv duqv ninh nyei ziangh maengc, yaac maaih ziex dauh dongh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc fai mbuo buangh ging-borqc nyei ziangh hoc, mbuo jangx taux ninh nyei ziangh maengc. Mbuo hnamv taux ninh nyei ziangh maengc, ninh hnangv haaix nor haih jiex duqv mingh dongh ninh buangh nyei jauv, maaih haaix nyungc dongh haih njaaux bun mbuo duqv hoqc hiuv taux ninh nyei jauv. Naaiv yiem Siang-Ngaengc Waac yaac fiev taux ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv oix bun mbuo mangc camv norm dorngx, mv baac longc jienv nyei se nungc Yopv wuov buonv sou aengx caux Yaagorpc da'5 zaang da'10 taux 11, oix bun mbuo doqc naaiv ndaangc oc. Yiem Yaagorpc Sou da'5 zaang da'10 mingh taux 11. Haaix dauh maaih Ging-Sou oix koi daaih caux jienv mangc duqv nyei oc. Yiem Yaagorpc Sou da'5 zaang da'10 mingh taux 11. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, jangx jienv zinh ndaangc dengv Ziouv nyei mbuox gorngv wuov deix douc waac mienh. Ninh mbuo siouc kouv yaac longc noic diev. Meih mbuo oix zuqc longc ninh mbuo zoux nyungc zeiv. Mbuo gorngv longc noic diev taux daauh nyei mienh maaih orn-lorqc. Meih mbuo haiz jiex wuov dauh Yopv longc noic diev duqv kouv, yaac hiuv duqv setv mueiz Ziouv ndongc haaix korv-lienh mienh zoux longx bun mienh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, yaac gunv naaiv baamh gen lungh ndiev mienh nyei Ziouv, gunv yie mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen cuotv, se gorngv Tin-Hungh maiv nqoi nzuih, maiv maaih haaix nyungc haih cuotv daaih. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nqoi nzuih nor, Tin-Hungh nyei en oix gaux yie mbuo longc. Tin-Hungh nyei en oix ziux goux yaac beu jienv yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih jiex duqv mingh dongh Tin-Hungh nqoi nzuih bun cuotv daaih yiem yie mbuo nza'hmien buonc, hnangv Yopv nyei ziangh maengc nor. Ziouv aac, laengz zingh meih ih hnoi tov Ziouv longc Yopv nyei maengc njaaux taux yie mbuo hnangv Ging-Sou gorngv, zuotc ninh nyei nyungc zeiv zoux, zuotc ninh nyei nyungc zeiv gan longx meih Ziouv Tin-Hungh, maaih noic diev taux setv mueiz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo bieqc hnyouv taux maaih noic diev nyei jauv. Yie mbuo tov Singx Lingh tengx bun yie mbuo bieqc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei zuangx jiu-baang mienh muoz aac, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yopv nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo nzuonx gorn oix mangc taux ninh nyei ziangh maengc oc, bun mbuo koi nzuonx yiem ndau wuov Yopv wuov buonv sou oc. Yie hnamv daaih oix nzutv zunv ninh nyei ziangh maengc daaih yietc norm ziangh hoc fai 25 buon, hnamv daaih gorngv maiv haih nzengc. Mv baac dongh oix gorngv ninh taux maaih noic diev nyei jauv yiem ninh nyei ziangh maengc oc, se oix gorngv taux norm baav dorngx dongh bun mbuo haih dorh daaih zuotc longc duqv nyei oc. Maiv gunv ndau wuov jiex daaih ziex hnyangx nyei jauv-louc, ziex cin hnyangx nyei, mv baac ninh mbuo buangh nyei sic se leih maiv go ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Maiv gunv Yopv buangh nyei ziangh hoc caux ih hnoi mbuo lungh ndiev mienh oix zuqc buangh nyei se Saadaan ging-borqc nyei jauv yaac leih maiv go, weic zuqc Saadaan se dongh wuov dauh Saadaan, dongh oix hoic baamh gen lungh ndiev mienh nyei maengc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh dongh ziangh jienv yaac maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv gaux mbuo mouz laanh mienh longc. Weic naaiv cingx daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ziouc haih hingh jiex Saadaan ging-borqc nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv taux Yopv nyei ziangh maengc, yiem ndau wuov Yopv da'1 zaang da'1 yiemc gorngv, yiem Utv Deic-Bung maaih laanh mienh mbuox heuc Yopv. Naaiv laanh mienh se hnyouv zingx nyei mienh, maiv maaih dorngx nqemh. Ninh taaih Tin-Hungh yaac simv nqoi maiv zoux haaix nyungc orqv sic. O Yopv nyei maengc jiez gorn duqv longx haic. Yopv benx yietc dauh kuv mienh, maiv maaih dorngx nqemh. O naaiv se maiv hungh hec nyei mienh. Ninh benx yietc dauh za'gengh hnamv daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zoux duqv horpc. Ninh maiv zoux orqv sic. O naaiv se gorngv mbuo hnamv taux benx hnangv jangx dunh yunh nzoih aqv orqc. Mv baac benx yietc dauh dongh wuov yiem naaiv lungh ndiev nyei maengc. Se gorngv mbuo mangc beih zaangc, mbuo buatc ninh benx yietc dauh benx kuv mienh, longx haic nyei mienh zeiz nyei saah? Ninh mbuo maaih nyei fu'jueiv, ninh maaih siec dauh dorn, maaih buo dauh sieqv, buatc haaix jangx maaih hmuangv doic kuh yiem, maaih longx nyei maengc, buatc haaix jangx mv caa zuqc haaix nyungc, weic zuqc ninh mbuo benx haaix jangx butv-zoih mienh, haaix jangx mv zuqc qiemx zuqc haaix nyungc. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo nyei ziangh maengc jiez gorn Ging-Sou duqv hnangv naaic porv mengh gorngv taux ninh nyei ziangh maengc hnangv naaic. Mv baac se gorngv mbuo hoqc hiuv, Mbuo buatc taux dongh ninh mbuo maaih nyei yietc zungv se maiv wuonv. Taux norm hnoi Tin-Hungh bun Yopv duqv hoqc hiuv taux maaih noic diev nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc naaiv buonv Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh gen lungh ndiev mienh naaiv se yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh a'hneiv nqoi nzuih bun Saadaan seix Yopv nyei ziangh maengc. Saadaan bieqc daaih caux Tin-Hungh nyei nza'hmien, tov Tin-Hungh seix Yopv nyei ziangh maengc, weic bun ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, ninh aengx haih benx kuv mienh nyei fai? Ninh aengx haih taaih Tin-Hungh nyei fai? Ninh aengx haih hnangv nor zoux kuv mienh, maiv zoux orqv nyei fai, se gorngv ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc? Naaiv se Saadaan ndouv saaix caux Tin-Hungh, weic oix mangc gaax Yopv za'gengh benx yietc dauh dongh maaih sienx fim fai maaih Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai. Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox Saadaan yiem da'betv wuov yiemc, Ziouv naaic Saadaan, Meih samx mangc yie nyei bou, Yopv, nyei fai? Yiem lungh ndiev maiv maaih yietc laanh mienh hnangv ninh zoux hnyouv zingx. Saadaan dau, Yopv taaih Tin-Hungh se baeqc baeqc taaih nyei fai? Meih beu jienv ninh caux ninh nyei biauv zong mienh. Maaih eix leiz nor, nzutv zunv se Saadaan guaix weic zuqc Tin-Hungh ziux goux beu jienv Yopv nyei ziangh maengc bun ninh kuh yiem kuh nyanc. Weic naaiv ninh se maiv haaix nyungc haih maaih dorngx guaix Tin-Hungh, maiv haaix norm dorngx haih ngopv Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv Yopv nyei ziangh maengc. Tin-Hungh ziux goux jienv ninh, Tin-Hungh yaac hiuv duqv gorngv ninh benx yietc dauh dongh za'gengh maaih noic diev nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh nqoi nzuih bun Saadaan seix ninh nyei ziangh maengc, bun Saadaan seix ninh nyei ziangh maengc, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en weic Yopv nor gaux longc. Tin-Hungh maaih nyei en weic ninh, bun ninh haih maaih noic diev duqv naaiv deix seix hnyouv nyei jauv dongh yiem Saadaan daaih. Maiv gunv Saadaan oix hoic ninh nyei ziangh maengc, oix bun ninh ndau wuov suei, oix bun ninh doix-dekc Tin-Hungh, oix bun ninh guangc Tin-Hungh, oix bun ninh ndau wuov ngopv Tin-Hungh, zoux orqv nyei jauv, mv baac Tin-Hungh ziux goux jienv Yopv. Tin-Hungh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en gaux duqv Yopv longc. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, Tin-Hungh nqoi nzuih bun Saadaan seix Yopv nyei ziangh maengc. Hnangv naaic jiez gorn daaih Yopv ziouc hnangv haaix nor zuqc buangh nyei jauv za'gengh aqc haic bun ninh. Mbuo buatc ninh nyei ziangh maengc njaaux haaix nyungc taux mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh nqoi nzuih bun cuotv yiem mbuo nyei nza'hmien buonc, maiv gunv benx Saadaan longc weic oix hoic mbuo nyei maengc, mv baac se gorngv Tin-Hungh a'hneiv nqoi nzuih, Tin-Hungh nyei en yaac gaux mbuo, yaac ziux goux jienv. Tin-Hungh nqoi nzuih bun seix hnyouv nyei sic cuotv yiem Yopv nyei ziangh maengc. Yiem da'yietv zaang 19 yiemc, maaih hnoi Yopv nyei fu'jueiv, sieqv caux dorn, buangh zuqc gorngv domh nziaaux buonc. Naaic gorngv domh nziaaux ziouc hoic Yopv nyei siec dauh dorn caux buo dauh sieqv daic nzengc, caux ninh maaih nyei saeng-kuv yietc zungv zutc nzengc. O, naaiv se benx nzauh haic nyei jauv, tuix bouc haic nyei ziangh hoc, weic yietc dauh mienh zuqc buangh naaiv deix jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie sienx gorngv se gorngv mbuo ndortv yietc dauh gu'nguaaz, mbuo zungv nzauh taux ziex hlaax. Maaih ziex dauh nzauh taux ziex hnyangx weic zuqc guangc gu'nguaaz fai guangc ganh nyei fu'jueiv. Mv baac Yopv guangc siec dauh dorn, buo dauh sieqv, ndongc haaix nyei nzauh, ndongc haaix nyei mun, ndongc haaix nyei kouv bun taux ninh. Beiv liuz za'gengh kouv taux ndoqv, maiv maaih waac gorngv, hnyouv mun taux ndoqv. Maiv gunv ninh benx kuv mienh, maiv gunv ninh hnamv Tin-Hungh, ninh zoux longx, maiv zoux waaic, mv baac mv deix sic hnangv nor haih cuotv daaih yiem ninh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo haiz hnangv jangx Yopv nor fai? Maaih ziex dorh mbuo haiz jienv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh haic nyei mienh muoz, mv baac weic haaix diuc maaih ziex nzunc mbuo haiz kouv haic nyei sic fai ndau wuov aqc haic nyei ndau wuov sic cuotv taux mbuo nyei hmuangv doic? Nzunc baav mbuo maiv maaih waac dau, nzunc baav mbuo hnamv maiv zaaic naaiv deix jauv. Maaih ziex dorh mbuo buatc hnamv Tin-Hungh haic nyei mienh, fu-sux Tin-Hungh longx haic, mv baac nzunc baav buatc ninh mbuo fu'jueiv leih go Tin-Hungh, fai ninh mbuo nyei oix zuqc guangc fu'jueiv. Maaih ziex dorh missionary fai maaih ziex dauh dongh ninh mbuo fu-sux hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo nyei fu'jueiv leih go haic Tin-Hungh. Fai maaih ziex dorh mienh dongh fu-sux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, mv baac fu'jueiv zuqc mienh hoic ninh mbuo nyei maengc, hnamv maiv mengh baeqc, Weic haaix diuc naaiv deix sic haih cuotv yiem hnamv Tin-Hungh nyei hmuangv doic nyei mienh, yiem dongh fu-sux Tin-Hungh, dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh? O, se gorngv mbuo mangc taux Yopv nyei maengc nor, za'gengh orn duqv mbuo hnyouv. Yopv yaac fih hnangv nyei benx yietc dauh taaih Tin-Hungh. Mv baac naaiv deix sic cuotv yiem ninh ziangh maengc, hnamv daaih ninh yaac lorz mv duqv waac dau taux naaiv deix jauv. Maaih ziex nyungc yiem mbuo baamh gen lungh ndiev mienh nyei maengc, maaih ziex nyungc mbuo yaac fih hnangv nyei maiv haih maaih waac dau weic haaix diuc naaiv deix jauv cuotv. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei buoz caux mbuo dongh yiem. Se gorngv mbuo samx mangc naaiv yiemc Ging-Sou fai naaiv Yopv nyei ziangh maengc, maiv gunv Yopv buangh naaiv kang jauv, mbuo buatc Tin-Hungh nyei buoz caux ninh dongh yiem. Tin-Hungh goux mangc jienv ninh. Tin-Hungh nyei m'zing buatc yaac mangc jienv Yopv nyei ziangh maengc. Yiem naaiv deix sic se Tin-Hungh nqoi nzuih weic longc naaiv deix ga'naanh fai aqc nyei jauv, longc naaiv deix jauv bun Yopv aengx hlo faaux yiem sienx fim, bun Yopv aengx maaih noic diev, liuz bun Yopv aengx haih biux mengh ninh nyei sienx fim, dongh ziangh jienv nyei sienx fim, bun cing gorngv ninh haih ceng Ziouv Tin-Hungh, ninh haih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz yiem dongh ninh njien-youh nyei ziangh hoc hnangv, mv baac dongh ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc ninh aengx haih ceng Ziouv Tin-Hungh, aengx haih zoux kuv sic. Naaiv bun cing gorngv ninh nyei sienx fim, ninh maaih nyei hnyouv za'gengh hnangv Ziouv Yesu nyei hnyouv, za'gengh maaih Singx Lingh nyei hnyouv, bun cing ninh nyei sienx fim, ninh gan Tin-Hungh nyei jauv za'gengh zien, haih njoux duqv ninh nyei ziangh maengc. Yiem da'yietv zaang 22 yiemc Ging-Sou setv mueiz gorngv, yiem naaiv deix yietc zungv sic Yopv maiv baamz zuiz yaac maiv guangc Tin-Hungh. Mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor fiev. Ging-Sou gorngv yiem naaiv deix yietc zungv sic fu'jueiv siec dauh dorn daic, buo dauh sieqv daic, saeng-kuv ndortv nzengc, ziangh maengc hmuangv doic ndortv jienv njiec, mv baac Yopv maiv baamz zuiz yaac maiv guangc Tin-Hungh. Naaiv se maiv hungh hec oc. Mv baac Yopv zoux duqv. Yopv haih zoux duqv weic zuqc Yopv maaih Tin-Hungh nyei hnyouv. Yopv haih zoux duqv weic zuqc Tin-Hungh nyei en nzie jienv ninh. Yie yietc sienx gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, Yopv caux mbuo se baamh mienh fih hnangv nyei. Mbuo yaac haih hnangv Yopv nor zoux duqv se gorngv Singx Lingh nyei qaqv nzie jienv mbuo. Se gorngv mbuo nyei maengc nitv fatv fai mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo oc, nzunc baav za'gengh aqc haic nyei. Mv baac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix donv mbuo, oix bun mbuo maaih hnyouv qaqv, aengx haih zoux duqv, haih ei jienv maiv baamz zuiz, yaac haih maiv guaix Tin-Hungh, yaac hoqc hiuv taux maaih noic diev nyei jauv. Yiem da'nyeic zaang da'ziepc yiemc, Yopv dau mbuox ninh nyei m'sieqv dorn, dongh ninh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc. Yiem da'nyeic zaang Saadaan aengx hoic ninh nyei maengc, bun ninh hnangv nor butv doqc haic nyei zueih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maaih haaix dauh butv jiex zueih? Zueih naaic za'gengh kouv haic nyei. Yie jangx zuqc faix nyei ziangh hoc oc, butv zueih yiem zaux naaic kouv haic. Zueih nzunc baav ninh maiv haih longx, longx liuz se gorngv mbuo mv zuqc zatv ninh nyei nongc cuotv nzengc nor, zueih ninh aengx haih jiex mingh aengx mingh butv ganh norm dorngx. Zueih benx yietc norm siouc kouv nyei jauv. Mv baac Yopv ninh Ging-Sou fiev gorngv, yiem zaux-ndoqv nyeiz faaux taux nqorngv-baengh. Yiem zaux-ndoqv nyeiz faaux taux nqorngv-baengh eix leiz, ninh nyei sin yietc sin butv doqc haic nyei zueih. O, se gorngv butv zueih naaic, meih hluo zuqc maiv duqv, mun haic, njunh njunh nyei, piatv zuqc haaix ndau yaac mun taux wuov. Yietc sin butv hnamv maiv mengh baeqc, ndongc haaix nyei kouv. Mbuo hnamv taux ih jaax hnoi lungh ndiev mienh, mbuo mingh mangc ndau wuov ndie-sai biauv, maaih ziex dauh butv baengc kouv haic bueix jienv. Dauh baav bueix maiv dongz, dauh baav bueix jienv haih gorngv waac maiv haih mbienv sin. Gunv lauh gunv lauh sin bueix wuov bung haih huv. O, siouc kouv haic. Mv baac Yopv nyei ziangh hoc, Yopv fih hnangv buangh naaiv deix jauv. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh maaih noic diev. Ninh dungv donv yaac mbuox ninh nyei m'sieqv dorn, mbuox ninh nyei auv, Meih gorngv waac hnangv dauh hngongx haic nyei m'sieqv dorn gorngv nor. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei buoz zipv longx nyei ga'naaiv, mbuo maiv horpc zuqc zipv maiv benx nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yopv nyei maengc biux mengh taux maaih noic diev nyei hnyouv. Maaih noic diev nyei hnyouv se benx hnyouv njien-youh orn-lorqc, dongh zuqc seix nyei ziangh hoc. Maaih lamh hnamv dongh buangh seix hnyouv nyei ziangh hoc. Maaih noic diev nyei mienh se dongh Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo duqv hoqc hiuv taux mbuo nyei sienx fim. Yopv duqv biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv mbuo mangc gaax setv mueiz ninh nyei ziangh maengc hnangv haaix. Ninh nyei setv mueiz, Ziouv jaa tipv yiem 42 wuov zaang nqa'haav setv mueiz Yopv nyei maengc oc. Yopv 42 zaang da'10 wuov yiemc, Ging-Sou duqv gorngv, Ziouv jaa tipv bun ninh gauh camv zinh ndaangc i gouv. Setv mueiz Ziouv tipv gauh camv bun ninh maaih i gouv. Weic naaiv, naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv weic maaih noic diev nyei mienh. Liuz yiem 12 wuov yiemc, Ziouv ceix fuqv Yopv setv mueiz nyei hnoi duqv gauh camv zinh ndaangc nyei hnoi-nyieqc. Setv mueiz duqv gauh camv zinh ndaangc jiez gorn wuov. Zinh ndaangc se benx butv zoih nyei mienh, mv baac setv mueiz aengx duqv gauh camv. Liuz ninh nyei fu'jueiv fun-faqv duqv nzuonx nzoih nzengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo duqv nzuonx nzengc. Liuz Ging-Sou gorngv ninh nyei sieqv se nzueic jiex nyei yiem wuov norm deic-bung wuov norm ziangh hoc. Ninh duqv nyei nyungc-nyungc fuqv buangv nzengc Tin-Hungh nyei en. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ceix fuqv daaih taux ninh nyei ziangh maengc, dongh ninh maaih noic diev liuz duqv hingh jiex Saadaan seix ninh nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yopv nyei ziangh maengc bun mbuo duqv hoqc hiuv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh gunv jienv mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Mbuo mouz laanh mienh se yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv gunv njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc, mbuo yaac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Fai maiv gunv mbuo zuqc buangh kouv nyei ziangh hoc, zuqc Saadaan ging-borqc seix nyei ziangh hoc, mbuo yaac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei en gaux mbuo longc. Norm baav ziangh hoc Tin-Hungh nqoi nzuih bun aqc nyei jauv bieqc taux mbuo nyei ziangh maengc, bieqc taux mbuo nyei muangv doic, weic bun mbuo duqv hoqc hiuv taux maaih noic diev, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux hnangv haaix nor kaux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Setv mueiz Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo ziex gouv nyei, i gouv yiem dongh mbuo maaih nyei. Mv baac ndaangc oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv i gouv oix zuqc maaih noic diev, dongh Tin-Hungh seix mbuo nyei jauv. Ih hnoi maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh nqoi nzuih, fai maaih haaix nyungc dongh Ziouv longc weic bun mbuo hoqc hiuv taux maaih noic diev nyei jauv? Tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en gaux mbuo longc, Tin-Hungh nyei qaqv gaux mbuo longc, Tin-Hungh oix ziux goux mbuo oc. Maiv gunv mbuo zuqc ging-borqc fai mbuo zuqc ndau wuov buangh nyei jauv, sienx gorngv Tin-Hungh longc naaiv deix jauv weic oix ceix fuqv mbuo aengx gauh camv dongh mbuo maaih nyei. Weic naaiv Yopv nyei maengc Tin-Hungh ceix fuqv ninh, weic zuqc ninh maaih noic diev yiem maanc sic. Maiv gunv ninh buangh naaiv deix jauv, ninh maaih hnyouv haih ceng Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Maiv gunv mbuo buangh nyei yiem mbuo nyei nza'hmien buonc, maiv gunv benx baamh gen nyei jauv, zeqc naanc nyei jauv, ga'naanh nyei jauv, fai buangh sic nyei jauv, yiem maanc sic dongh mbuo buangh, bun mbuo a'hneiv ceng Ziouv Tin-Hungh yaac maaih noic diev oc. Tov Ziouv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih noic diev. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh meih. Yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo yiem baamh gen maiv junv njien-youh nyei ziangh hoc fai siouc kouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hiuv nzengc. Tin-Hungh maaih za'eix weic njaaux yie mbuo hoqc hiuv taux maaih noic diev nyei jauv. Yiem mbuo naaiv baamh gen hiuv duqv gorngv nzunc baav Saadaan fai la'nyauv aqc nyei jauv bieqc taux yie mbuo nyei ziangh maengc, weic Tin-Hungh oix bun yie mbuo hoqc hiuv taux ziangh maengc nyei jauv, hoqc hiuv taux maaih noic diev nyei jauv. Weic naaiv dongh yie mbuo diev jiex liuz nyei, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun hnangv Yopv nor. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo maaih noic haih hingh jiex dongh yie mbuo siouc kouv nyei jauv fai dongh yie mbuo nza'hmien buonc zuqc buangh nyei, tov yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei maaih noic diev biux mengh taux Ziouv nyei hnyouv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei ziangh hoc se gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu zoux gorn, Yesu zoux setv mueiz wuov dauh. Yie maiv duqv kaux Ziouv nyei domh en. Ziouv ceix en bun yie baengh orn, lungh muonz hmuangx bueix mueiz yaac njormh, jiez sin daaih henv nyei zoux gong. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih njien-youh. Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Njoux Maengc Wuom-Zingh. Giduc Yesu, Ziouv yaac dongh Njoux Maengc gorn-nyuonh. Ziouv mbuox lingh wuonh bun mbuo nzuonx duqv taux tin-dorngh. Yie duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, zuqc fioux yie nyei hnyouv cing-nzengc, ziepc zuoqv hnyouv nyei buoqc zaangc ninh, fu-sux ninh mingh taux yietc liuz. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih baengh orn. Yesu zoux gorn, Yesu zoux setv mueiz wuov dauh. Yie maiv youc nzauh, yie daux gaux Ziouv tengx orn hnyouv. Yesu zoux Ziouv, ninh ziouc goux longx yie taux daauh. Yie duqv kaux Ziouv nyei domh en, Ziouv ceix en bun yie baengh orn. Lungh muonz hmuangx bueix mueiz yaac njormh, jiez sin daaih henv nyei zoux gong. Yie kaux Yesu, yie nyei hnyouv gengh maaih njien-youh. Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Njoux Maengc Wuom-Zingh. Giduc Yesu, Ziouv yaac dongh Njoux Maengc gorn-nyuonh. Njoux mbuo lingh wuonh bun mbuo nzuonx duqv taux tin-dorngh. Yie duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, zuqc fioux yie nyei hnyouv cing-nzengc, ziepc zuoqv hnyouv nyei buoqc zaangc ninh, fu-sux ninh mingh taux yietc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.